Yari naman kita na magkatulong naman sa inyo sa pila ka mga ambanon sa pulo nga Ilonggo at sa pinaukalingon nato mga kimpang biyong-biyong. Yari no kaya sa ligat ginapangabay dining ambahanon nga nagatigulo sa ligan mo. Yari, susubong lang nato itulong, no? Sanggit kay wala naton ma-preparar sa to isang nagligan na domingo. Isubong ay ginpangabay. Yari, isubong na ako itulong sa inyo. Excuse medyo daw pag kita subong sang katagotong tungod sa ulan-ulan termino. Okay, yari ang ambahanon nga nagatigulo sa ligan mo. Ang pagpalangga ko wala sing pagbago. Ikaw kag ikaw lang ang ginapalangga ko. Ginapangako ko nagpili maglupad kag sa imo gitulang kinakala sa ligang mo lamang walay kamatayon. Tugtog ako buhi magkaunong bisan ano pa man ng mga pagsulay handa sa gihapon nga mapangimatay ang paghigugma ko wala sing pagbago. Ikaw kag ikaw lang ang ginapalangga ko. Kinapangako ko napili maglupad kag sa imo gilang kinahala sa ligan mo lamang walay kamatayon. Tugtog ako buhi magkaunong ang paghigugma ko wala sing pagbago. Ikaw kag ikaw lang ang ginapalangga ko. Okay, amoy ito. Ang paano maging pakabaygin, no? Sa nagligad, no? Sino ba itong pakabay? Si Apian Roger. Ano to, gani?
sa Kaskiti. Arana no, nadulong na nato sa imo maging pangabay. Yari pagkihit no, kaya ini galing ang bahano no, kasano pa nga gin pangabay man sa aton, ang disgrasyado, ang gagugma no. Buhay gaya na akong makita, ginimuan ko lang subong isang bago, basin tingala mo lang lyrics na ha. Yari, no, hayway naton ano tong aton na kopya, nagmatumatod lang kung maghimo naman sa subong. Yari, ang ambanon ng artikulo, disgrasyado nga gugma. Disgrasyado ning gugma naging patuhoy ko sa imo, kasapit ang nahiyaguman sang kahayo kong natuhan. Ano gid ang mahimo ko, kinikanan mo wala sing gusto, kung natong gusto ang tumanon, tuha kita ang pasulong. Mayukit kung kagustuhan, sang ginikanan kagkauturan, kay kunyara sa kalisdanan, magkabuyog sila tanan, kung pasuktan lang naton nga duha, ang subok sang paghigugma, ang maagdan sang abiriya, pasol mulay ang maangkunta, maayo pang manglugayawan, pag magpaliwaliwa, basi palang kung may magsapuko, sa disgrasyado ko nga gugma. Ano gid ang mahimo ko, kinikanan mo wala sing gusto, kung natong gusto ang tumanon, tuha kita ang pasulong. Maayo gid kung kagustuhan, sang ginikanan kagkauturan, kay kunyara sa kalisdanan, magkabuylog sila tanan, kung pasuktan lang naton nga duha, ang subos ang paghigugma, kung maabtan sang abiriya, basol mulay maangkunta, maayo pang manglugayawan, pag
kaliwa-liwa. Basi pa lang kung may magsapo sa disgrasyado kong nagugma. Basi pa lang kung may magsapo sa disgrasyado nagugma. Okay, ako yan to. Ang bahanon nga gindulong naton sa inyo, no? Kabay pa, no? Ako na lang ninyo kay nananyo ginliwat naton yang kwan siguro, no? Kay siyempre wala na nato makita nga aton ito nga kwan nagpa ano lang ko, no? Gin haum-haum ko na lang ni, no? Ang iyang mga kwan, no? Kung sa bagay, ang ining mga ambanon, patian nato isang una sa mga sa mga katigulangan, pero lain to yung mga lyrics nila, no? Pagit sunod lang kita diyo tayo. Karang iti nag-alisa-lisa lang kita tinigamayan, no? Para kung sa mga kwanla, no? Ginitadlong naton, no? Ang dalan nga daw tiko-tiko, ginit ko na lang nato nga magturo-tadlong, no? Kaya kung isubong aton nga ginsunod, no? Kaya tugaling ang banon para gid sa aton nga mga kabyanan o kung sa aton nga mga palangga nga nagapalamati nga suporta gid sa aton, no? Labi diri sa aton channel Pero Taranista, si Ma'am Miriri Kapar nga yara sa Florida, ang subong man si Ma'am Emilien Pedregosa nga yara sa New York, si Ma'am Mapi Pedregosa Andaya, ang subong man sa kaya Abyan Bubuitan, no? Sa kaya Ma'am Health Chances, no? Nga yara sa Hong Kong, kag sa kay Iyada Dima nga yara sa Singapore, no? Upod sa iya nga mga grupo sa Old But Good Friends. Pinagkait, no? Sa aton palangga nga nag-support kit sa aton, si Toto Edward Rivera nga yara sa Canada. Mayong uto lang o kung mayong ilang gra sa inyo tanan-tanan, no? Kung saan kapirigid man isa, mayong uto lang yung gabi. Labi na gid sa mga kapamilyahan ni Toto Edward Rivera sa Canada. Antes na makita tayo tayo, no? Yari na, no? Ang pilang mga shout-out gikan sa aton ng mga kauturan. Kung may nagalang tao. Shoutout sa kay Rinaldo Ipaw, Malagod noon, idol watching from Bacolod, Negros Occidental. Shoutout sa tanan ng viewers and followers. Happy Sunday. Thank you. Request naman. Now only. Anong now? Ang sa Ilonggo, mamag automatic English. Sige, automatic abe. Shoutout sa kay Inday Rizal. Walang tao subong sa paglanutan. Maguto lang. Magalang tao sa kung sa dalom sang paho. Mahulugan isang paho na gani karon. Inday Rizal. Shoutout sa kay Mary Jane Sampilo. Hambala yung old Toto Typirot. Ako malino ang kagabihon. God bless you, Typirot. Request na. Raman mega. Shoutout sa kay Nestor Plaza. Hambala yung old Toto Typirot. Pa-shoutout na sa tanan mo nga nagpamati isang live mo subong. Pa-request ang badlit sang palad. Shoutout sa kay SP Anuengo. Happy Sunday, hambala. Request ako kang nilang automatic abi request kantang bilanggo sa paghigugma from Amori, Japan. Okay na? Okay. Shoutout sa kay Dodot Galan. Happy watching. Okay, no? Ang mga nag-request ang malinong gabiho kagwabalit sa palat, no? Unahon tanay din, no? Kay simple wala sumong, no? Hindi ba siguro sa pansin niya subong ay tiga wala subong kay daw nagauso-uso naman subong ang pa, no? Dingki, no? Para gid bilang
pagpanumdum lang sa aton nga mga kultura. Yari ang pahanon nga nagatigulo, dingki. Dali lang to, nalipat ako sa iyang tuno. Okay na. Pagpagigid ko ni talagsal natin mga tuke, no? Yari. Paglipas na siyang pagkilidin, pulos naman ng pagkululang, ay ang kagat sa mga lamok. Umantik ka makatalaga, at nato na proteksyonan ang palangkat na kabataan. Kay kung sila na ang matulog, na ang lakas ng tiruhan. Kay ang kagat sa mga lamok, pamagit ka delikado, pabalik-balik ang hilanat, kasing tumasang pangkaso. Sari-sari lang ang halampol, kapag wala isang pagkayo. Pag sa minsang mga doktor, sabihin na positibo. Mag-alerto sa isang mosquitero, ay ang virus na dala sa lamok. Tamagit, hindi ka delikado. Manakot din sa mosquitero, mosquitero ang importante. Magkamukit sa mosquitero, proteksyon di patok sa hindi. Mga iloy, mga amay, ang mga anak hindi pagpabayin. Kaysa kayong ulo lang, nagkausok naman ang titi. Kay ang kagat sa mga lamok, pagkamagit ka delikado, pabalik-balik lang ang hilanat, nasa tumasang pangkaso. Sari-sari lang ang halampol, kapag wala isang pagayo. Pag-examine sa mga doktor, nila na positibo. Mahalo ka mag-alerto, magdamit sa mosquitero. Ay ang virus na dala sa lamok. Tamagit, hindi ka delikado. Manakupit sa mosquitero, mosquitero ang importante. Magkamit sa mosquitero, proteksyon di patok sa dingding. Mga iloy, mga amay, ang mga anak hindi pagpabayin. Kaysa tiyon sang tigulan, nagkausok naman ang dingding. Anak ninyo hindi pagpabayin, delikado. Katama ang dingding. Okay, no?
ating ginadulot natin sa inyo ilang pagpanundong. Sinsya ko mo ko, no? Kung isa kalipat-lipat ka, basta mag-starting lang ang tuno, no? Basta gulpiada lang gani, mugita. Yari gali ang ambahanon nga nagatigulo ang malinaw ang kagabiho. Malinaw ang kagabiho, maminaw ng walay sangli. Nakita ko ang limang kagayon, nasa akong may paamuhin. Hinukalas ang kakahuyan, linagkasa ulan. Pinahingaw at palangka, kung pili ko ikaw makita. Bisan ako nakakatulog, ilang mata ko ngawa, ang masubuhin mo natin ang kahari sa panuntuman. Palapit na kapalangga, ang matamis ni mga alok sa akong ibago. Palapit na kapalangga, ang matamis ni mga alok sa akong okay lang. Yari pagid no ang gipangabay. Paano tatugutan lang ni budget sa kwan. Ang hintid kong nga paghigugma, kinsalit ko sa inosing lugos, abang di mo lamang palos masulog ng akong tinaantos. Kanupin lang sang pagpalangka, kanupin sang pag-alila, kay hinalikan lamang na tulagin piling mo ako sa lawag sang ang puson ko. Kung anong matangkan, kung paglit man, sinong kapalaran, salig ko na lang sa kahita, asan kay siyang magkakita.
husga sang dapat silutan kung baglit man sinimpalat na nga maantos ining pagkatiya ko hanasun ko ang kaugali nun patunon ang tagna sang magkakagaho iyak ilang kung imong tiyaan talihilang kung imong talikan pagkausuyong kung malawig na dalang kagpangitain ka sa kahimayaan kung baglit man sinimpalat ko nga magtapos ining palati ako hanasun ko sa kaugali nun patunon ang tagna sa magkakagaho ilang kung imong tiyaan talihilang kung imong talikan pagkausuyong kung malawig na dalang kagpangitain ka sa kahimayaan pag-iyak kagman sining kaliko kan kapay nayara ka sa kahimayaan. Okay, no? Mula na yung dulot at konsinyo, no? Reserve na itong iba kailangan nagkapangabay. Tukit na makita tayo isang mga shoutout bitan sa aton ng mga kauturan. Diyan ko tanan. Shoutout sa kayo na Lapiyang Bala, shoutout sa iyang mga kabyanan, si Julie and Juicy. Sabi niya, ba? Ate Jolie kag si Ate Juicy. Mga kaingo di gali. Ega automatic ang request ko na sing wala. Tayo pero request kami ko rin kay paborito sang manghod ko nga special child day. Salamat naman ni Dudot Galan. Nang Blisilta kang Christopher. Shoutout sa kay Ma Lizelle and hello, may idol tayo pero since bata pa ako hasta subong always watching pag may time. Shoutout po sa family ko. Himoto kago ano to? Fundal family in Tapasca, peace. Thank you. Shout out sa akon mangho diri sa si Nonoy Jonathan nga naga ligid-ligid lang kag nagapamati gid kay Tatay Pirot tama ni Dudot Galan. Shout out lang sa inyo kag happy watching. Shout out man sa kay Queen Sweetie 5 Jen sa Saudi nagapamati kag kay Muni. Happy watching lang da. Kag sa kay Ricky Santiago, happy watching. Mga banat idol pero tari kami sa Manila marami followers ka batan Kawit Carlito Santiago at Gary Santiago. Okay na. Thank you sa mga nagalantaw lihog share sa aton live para sa atong viewers. Okay na.
Okay, no? Yari, no? Ang ginapangabay ni mga ambahanon, mga nagatigulo, basta bilanggo. Ito ginaprete ang para kung di ka bilanggo, no? Kung ano siya, mas Tagalog na version, no? Para kinsa mo. Masakit ang kanyang tirahan, malamig ang simentong higaan. Ang pader at rehas na bakal, habang buhay na niyang karahay. Nakahiga na mula ang mata, malayo ang nabot ng tingin. Sinusutil ang pag-agos ng luha, kinakaya ang lupit ng tadhana. Sa bawat paghinga ay pasakit, itong krus ay tinagpas ang piling. Tinatagos ang mga nakaraan, nagsisisi sa kanyang kasalanan. Mga paa may taling kadena, madilim ang tingin sa pag-asa. Hinihintay ang hatol na bitay, 10 hakbang ang layo sa hukay. Mga paa may taling kadena, madilim ang tingin sa pag-asa. Hinihintay ang hatol na bitay, 10 hakbang ang layo sa hukay. 10 hakbang ang layo sa hukay. 10 hakbang ang layo sa hukay. Okay, no? Muna ang gindulot na to, no? Ito kinagawin ko dumdum na to, kung ano to bilanggo, no? Basta may bilanggo, kaya ang atong di nga na dumduman lang ang bilanggo, no? Sa Tagalog, sa version niya siya. Yan na, no? Muna na ang madulong na to siya. Yari pagkit ang ginapangabay, paano sa nagatigulo ang kuring. Kalipay nininim, hapis sila sa pigigin. Sa adlaw masabado, naglangkat ang kuring, nagkat sa disco. Nagsundot kay ninin, mabuot nga kuring, tungod lamang sakay apil. Ilungan ninin kay nagkalangiso, wala sing kalipay, halos mahinaon. Sa adlaw kagabi, kuring
konsumisyon. Na bahin, subok ang kurin, wala sing kalipay kung wala sinining. Apang kay anhon niya, narakiyak kaling, sarap niya almasin. Ang oras at lausingan, pasya sa may plaza. Ito ang sinining ay masinulupon. Ito man ang kurang kasikito. Ito sa may plaza, nakita ang duha. Kalipay sa dughan, nagdaan na kumpa. Nalipay sinining, nalipay ang kuring. Sorry na may happy ending. Okay, no? Yara no? Ang kuring, no? Naging pangabay. Yara ito gito, ang pangabay gito. Isang atong kasi Mario dira sa Limere, no? Balang ko pa, mga apyang, no? Sa kay Inday, Crisilda, bata ko, gusto ni Kwa, no? Ito, ini, no? Kaya na, subong sa Kwa, no? Ano, yari, ang ambahanon ng imogin pangabay. Dugay-dugay lang na yung may nato makantatay sila. Christopher. May amigo ako at kaibigan, ang ngalan si Christopher. Sampat ko sa Manila, lapihin na sa kapyata. May isang kamistisa, ang ngalan si Crisilda, maanyak na dalaga. Christopher may kursorada, sa isa sa tukagabi, si Christopher ang nagyahi. Pagtulog sa iskina, nagsakay si Crisilda. Kumanggit ka malipayon, si Christopher sa tuwatiyon. Buwas na may inspirasyon, damo pa ang koneksyon. Hanapon na ang kapi, tiyon na sa paglahi. Pagkurba sa imano, sa cottage bumiritso. Pagbukaw na sa ngaga, wala na si Crisilda. Si Christopher ang natingala, kay baliskat na ang bungsa. Pagpaulit sa punuyan, apirto na ang kwertahan. Pinsog alaw sang asawa, sang disturdos nga paratihan. Panugyan ko sa inyo, mga driver nga palikiro. Ako't malikaw sa pilikro, hindi maghampang sa kalayo. Tanawang akong amigo, ay palahampang sa kalayo. Ang koleksyon yang aribo, wala piling bisan singko. Tanawang akong amigo, kay palahampang sa kalayo. Ang koleksyon yang
resibo wala piling bisan singko. Okay, no, yara na. No, natulong na to, no. Mungkin Christopher kita pangabay ni Crisilda na si Crisilda paglingalan niya. Okay lang, nanti kanta na no. At least natulong na to ng inyong ginapangabay ng mga ambano, no. Yari pagkita na yung pila ka mga shout out, gikan sa aton ng mga kauturan. Shout out sa mga kapatid ko, tapos si Jagli, tapos si Shout out sa kay Jenny Elgario, may adlang auto pare pirot from Tigbawan. Shout out sa kay Espinalingo, pa shout out po sa ako amigo na si Biner Fuasa na taga Ruhas City. Shoutout lang kag sa hambal ni nung Rinaldo Ipaw. Idol, 2 times na ako nag-request ang kanta mo nga ngayon lang ga translate sa English na review mo idol ang kanta. Ay lang, kaya ano ganito request na o ang OFW. Kitugay-tugay na binong hindi na maano. Hindi na maano ano ganiran. Copy. Lagi ginapamatian ng Antike ang haranay tay pirot sa barangay Kawit Batbatan ko la si Antike. Bandili Santiago. Na-misplace na guro ko din. Ang OFW mo? Oo. Tikay dugay naman mo. Dugay dito. Wala naman, okay na. Dua na. Okay, no? Bilang buwan lang kabano ni tulong natin sa yari kali, no? Ang bano nga nagatigulo ng daw hangin nga gumito. Pung-aw ako sang tintalikan mo sa tanan nga kung ikaw lang ang unod sang puno ako bisan sa pagtulog Pirmi kinadampo ang imo pagpiya mapait yang kung suka pa sa ato ang kasing-kasing ko nagapinitin siya kayang gintulot mo
akong tukan, katulad sang puno nalaping kalikan. O hangin nga man nagtampalasan sinupaan, mapudlay tulak ko, mapudlay kalimtan. Aw hangin nga gugmaan, puso ko ng umanan, mapudlay tulak ko, mapudlay kalimtan. Aw hangin nga gugmaan, di mapanas sa panuntuman, mapudlay tulak ko, mapudlay kalimtan. Aw hangin nga gugmas sa tagpusoon, nangin handumanan. Okay, ang banon nga nagatigulo daw hangin nga gugma. Yan ito gino, bilang pangatapusan naton ng banon nagatulog sa inyo, kaya ito daw lang nagtasang tayo, no? Yari, ang banon nga nagatigulo, pinitin siya. Kapupay kalikong bayaan, sang atong kapihat sa dukan. Kapi-kapi, kadadlaw-adlaw, nagkaantos lamang sang kabina kapahit, kung walang pinalangga, kay oras-oras ang pagkakha, nantos ko lamang ang paminaw sa pag-iyaw mo, kung hindi lang sinsala sa Diyos mahinmatay, nalang ako kasakit, natuntong kung wala ka. Bukan ko halos mabibinta ang mga kaliso, daw hindi ko na maagwanta. Ang adlaw pag-i ko nga pinitin siya, ang mga
pasok na sa oras na to, no? Dirin lang anak kita magpaalam sa inyo, tugtog sa masunod. Sa Domingo, bilis sa itong channel, Pirot Haranista, no? Okay lang? Babay na lang anay sa inyo. Dirin lang anak kita pululagay, kag magbalik naman sa masunod na Domingo.